Peringatan Hari Ulang Tahun Tanah Pili Pusako Batuah Kota Jambi ke-621 tahun dan HUT Pemerintah Kota Jambi ke-76 tahun dihadiri oleh para tamu undangan baik dari pemerintah Provinsi Jambi maupun pemerintah dari luar Jambi. Pada Sabtu 28 Mei 2022 yang diselenggarakan di Ruang Swarna Bumi DPRD Kota Jambi. Dalam kesempatan ini, Wakil Ketua 1 DPRD Kota Jambi, M. Fauzi mengatakan bahwa dirinya selaku Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kota Jambi mengucapkan selamat ulang tahun kepada pemerintah Kota Jambi yang ke-76 tahun dan Tanah Pili Pusako Batuah Kota Jambi ke-621 tahun. Anggota fraksi Partai PDI Perjuangan tersebut berharap kinerja pemerintah Kota Jambi dapat lebih ditingkatkan lagi dan kedepannya pemerintah Kota Jambi bisa lebih bersinergitas dengan instansi jajaran, baik legislatif, kepolisian, TNI, Kejaksaan, dan Forkopimda lainnya. Sandi, JEK TV, melaporkan.